Zorani sini update hatai kotorni bobagra salbroi romo klayai chini manthai ni bagai tibrasa manthai ni bagai sanani samungo nai tongdi share kaidi light khlai nai tongdi ayang sorong tesing alto kaca thangka khabang ni ta hokse bokok song alto malik khanai to ke ai bobagra ne bohok mai ke halo bahai no nasi laija bobagra ne samung bobagra ne amung dileo thangja joto tibrasa rok ne bagai yang ekabama tongo yang hai dai yang naro sini fight to ne tibrasa rok hai phai sok fight to ne ke sanai joto ni thani koimu salbrei kai tongkha hatai kotoro thampai warja gui bobagra ne bohogo mai kerai tabo bo kendra hapa srai khlai nai sini manthai tibrasa ne manthai nari ne bagai bobagra belai sak beljak abane bagai oluk tine no subana bagai faijak tini bai salbrei rominai bobagra ne bohogo mai kerai noro jotono saimano belai kharma sinja faidis jotono pal baksa khlai nai khoram baksa khlai bobagra no chung logir layana dini bahai hai joto lukrok phailajak tei bwskango tei srapsa rok ni bisingo no sini joto leader rok phai sok pai bai nai amaro joto no orobono thuoi thampai warjagoi ma tonglai tamni hemba tiprasa sini thinang no manthai no yapari kalangna ne bagai sini generation rok no buini dopa hai kusung mak hai sini dopa no kusung khlaina bagai so guys amini bagai no joto no like khlai di share khai di tamni hemba Simon nai sini dopa no bosu joratei bobagra no logiri norok ayang yang khanya woi dadi kai yang baskang assemble joto no sunno no tongoi siapa Nia saro dostal time remani samung mo pai pai le ngai tongmono siapa o borok ni bo samung tongo semni jinis sini time yo sungmo rok ni samung mo ya kare na kini bobagra no bor logiri woi tongo ya bo dopa no haljak mani amono yang baskang tu final bagai Lady always sini tadi sini orang tongnai sini leader pai bo thaisa thani kok sai nai le na like khlai di share khai di joto ani channel nai tongnai ani video nai tongnai rok no kaka bongkam bahai ma tong tinin no rok salbrei kai tong khapu bagra ne bohogo mai kerei tama sana musung hadai saklaimu ayang sorong naro je bolero ta passenger tubui pathaki tongnai yang hisabo side khadi bolero khani tongake please oruni gari side khitlangan bai koyo hanai bolero bataro khaja bolero no ke side khiran bai koyo sini last final mono sini bagai bobagra kini saya ne akan knockout bolero gari ro lamao thone ke beleno chanai norok no ni passenger sini bokhawo sang tui phage hangke taisa gari no ke side khadi boromo sana musungo oro batholi ta tongni no nang koijo sini media nugo nungmanti khaye joto khaye bobagra suba khaye Acha hambai ani suntai bo thaisa thaine kok sai malena sini ora kabama neta robo tongo pari guys sini telemra ni no cindara ni khoti khana layana dara nang to oro mang singja ja khana mokol bo belai no muktri phaijak ne hai nga mano sai khang lai ja oro ni joto lukorok phainuk phaika tei singmya horbo nuka bolong bisingo ja thapi warja geinai muktri maya woi thulai tonglai jamani ba rokolai tonglai jamani beba bobagra salbrei romainai bohogo mai kerei bo thangja dilewo cyclang thangmani yang kendro ni phone phai ubono no jeng bobagra je cyclang mani montrono narage white diablo ni khani ko tai torai klang thangmani white
joto chini tiprasa punga botol kene joto chini okra rok joto merek lagi jen bubagra te dili thangmani no kono u message tama good news dengai na bahai nai chini bubagra phakena thung sung bebak sinai aban je bubagra di message khanaya sa umon jen sunglor ya hai ini jingor joto no kubai boba to mia wa kaisa bini pesori mane tomoro ne je mia horo bo sanja jegi boni peso ma ke kaisa bo suiri mane nengla bo ma hai khaka je tiprasaro tini yok sama man sinai oke chini bubagra ne Halo hai saklaimu ani chobani khazani tapustai bugukso chini jora laire Norman bolne जैसे ताकि मैं फाइनेंस में रियल चरित्र खाने में बना कोई जाओ sini education jangan समय lui tempat please no orang boleh जैसे ताकि फाइनेंस में रियल खाने में बना को बोल जाओ ani coba ni takut saya bubuk so no angka mana bohol जाओ Ini station Monsowo sini honorable MLAs ka faideseng sini sar bai tai chathai ne kok sai kana lena acha sar tabok lukoro ani live ani channel le kabang ma borok nai tongo engkai tabok sujora je sal break kai tong khawa hatai kotoro lukorok ne kuno jengjal la tong tabok sujora abani bagai jo saharo jungjal to tamo jungjal nai sungro nijini tam hinane जबरदस्ती तंगै तंगै सुंगरो जे तंगनाय जतना हाना हमजांनाय hai angmango saklai mango horzao बेबांग तंगरो ani khazani takutai bugukso gari azaga poryawo gari kisa oina jaga tonani bagai sini oltu gari tango norjo yakho acha boba gara to salbre romenai maisa ya tiprasarok ne bagai bini sakno sacrifice klai tongo enka amo tini je thanayo chung nukmani thangnai miani sanjani salo sanjawo je bini peso kaisa rijak tomoro ni sujak amano tele ne tam sanai adi je khlane tongsin bobagra kaham na kok salai tongo government of india bai bo jodi khanai sakai tini sungna sinai khana tini tam sabo abon barat te kun kok sanai ja sana tang bobagra niji bini facebook live khaino sanai acha amaisa nonabo engkai khapani takulte bukuk song seng jotono saiman tongo bobagra salbri rominai je bini bohogo kuno kurei tiprasarok no mathangnani bagai te sini sarsong bai busung kok salaika te kabamano o jagawo no o hatayo no o bufangni tolawo no tiprasarok thampi warjagine thulai tongja jamani amone bagai seng joto tiprasa nai tongnai rok sung tai bo bus kango sung saima lena nai lena ayango sini jogo soknai tong tongo ayango bo omorok jotono orono obu phangni tolono borok bokrokno bommani jaga salbrei rominai borok tini obu phang tolawono pantai ma bobagra hamrak mani bagai bobagra no logir oi ini sujara borok Tahun bade ayang lama na gari patinga gari sakit dengan bade jamu ni tani koimo kaya hai sagale jo angko kisah light khebe jadi support kelaidi bobagra tabu sini bagai delebo mama thangja sini lukoro hatai kotoro khaija bobagra no Subana bagai ayang go somati git thang na lena share khailai di guys share khailai di te joto saiman thung tiprasarok je hatai kotoro boma hai to tongoi tonglaija amakai jogo soklai mani nai ne dio mangpili Gama sok mani jaka
Lukoro bangin tongo faidek fawi no tongo. Like klaidi joto nai tona ro like klaidi comment khaidi biang saito ta manai na mosung punuk nai o bufang tola second bufang tola wono ti pras nya thangnai sal tham tai kini be sal bure romai nai oro no boron bokhro bomlai jamani boro bang ni tong piro pai no tongo sini emle sorok bo sopajak sini emle sar pathan like khaidi tapite bo song like please comment khaidi tamo bama hai baba grana bo Kisah disturb kayo jagawa net disturb kayo kam bagai jote clear ke phone ko maya ai bolo je mansok jarati norno phone kana like klaidi share klaidi Tine phone update nok ne bagai tapos like klaidi takute bagus on like klaidi share जों दिनैनि सिनि हाल गोसों ना थाङै दङ आसा कायो कयटु खलायो बबागारा बिनि पेसो मियाने सानजा दिगि कायसा tomorrow ne simane amoni salangka tini today so guys amono kaisa belai ke kotor kaisa achievement tibrasor ni bagai bobagara khaina thangai tongo o achievement amongkha paiflaya amongkha thuiplaya jat amongkha tei kemaplaya jat komor playa jat amahai achievement na thangai tongo tibrasarok ni भारतनि संविधाननि मथे कायसा सल्युशन तुबनानि बागै बबागारा दिल्लीयाव थांजाक ते मियाव जों नुखा सानजा जराव सिनि एलओपि सरक सिनि एमएलए रक थांमाने ते सिनि एडिसिनि सिनि चेयारमेन बरक थांमारक जों जतन नुगै दङ like khaidi comment khailadi bomo biang side nai na musung norno je mansa te chai tok nai amo simia te tamni sanai tabu borok bangai thangkang kai kisa net bo oro slow khayo problem ngo abage live bo khlai mania ngai video rok te chat lange ang je tor mama jagar ko thangai ang upload khlai jawo amaro no ba kisisa like khlai nai nai share khaija jadi eta bobagara te phan mane ne ti prasarok je ano asu support khlai hone phan man nai jat oma hai sini ani borok khaisok paika sini ani borok khaisok paika moko mabai paika borok bangre kapani tabok te bukuk song tebo share khaidi borok tebo phai tongo tiprasarok tini belai ke burung sangnai o hatai kotoro tini jubagra ha jago
rokna bagai sini toy bo phai sok paijak sini sar songrok yango phai tongo sini Telemar political district ni sini working president Pungkaham sar pungkaham acha bahai tongjaja tabusu jara bahai tongjaja tabusu jara salbroi kai tongkha bubagra bohogo maikere sini bagai dile thangjak tiprasar oro jagabo bufang tolabo yongkha warjagai thabai warjagai tonglai jaka bubagra no naisingai tam sana musung lukorok no acha hambai malai hambai lukorok bangra phaino tongo nai tongne khapan takte bukung song share khaide sini video rok tebo borok je nugui manthong sai manthong Ani kharani tomai takute bukungsong. Lalu hai satu satu. biasa nazarawo sini rasmata bubagrani minima phai thangjak nya horo sanja degi bubagra je saklai rika je tumuru solution da mana thangai tongkha na tamo maya jana thangai tongkha amono amke sebai sukruboi sen ini khalai mannai To all my brothers and sisters and warriors, I would like to request you all, please assemble in front of the stage so that we can start our agitation. As you all are aware that we are supposed to start the agitation from 10:30 onwards. It's almost 11, so I would like to request you all, please come and gather and assemble as soon as possible. Thank you. gando belai khakam sere Phai tongo taibo phai tongo burung phai no tongo joto tiprasar phai no tongo yamu phai tongo so guys joto no join khaide phai tongo like khlaide amrok tiprasar ni sobawo bubagrani logibo joto tiprasar
ayang bubagaran ni mangpuli tejak belai pemakalai nai like di kapan ni takut buku song like share kai di joto ti prasar opor nukna ni Sorogo boro bangka tongkat terus Hai sakai Zakiru, ani coba nih